Chinga kichingia na ndumwanchi murigeri andonse asori ngonyako ngukwarira ngocha asemesete amangana magiya nditi nyako to gusangana kwimanyi asinchira jubo ikanu ali aberiko bakagutikira ase MSA yiga ria neni gongoro kwa Heston bosito kubatena amone rupini yona syangu kwa nekinga kwa ture amangana yo asinchira jubo ikanu kuyachaka kuru ase bungeri anyari bari chache ewodi area Kiumbu na boigo area Kyogoro chinka ibere ichar kunyara ichanyara kwa bachikonyora epiri entambe ya nyagitari omweri oye nigo chanyari kwa bachikonyora omwese mega yogo konywa amono yukurigia ekerugo kyobunge ase bunge ya nyari bari chache omoske Joel Okengo nyambare korengana amone nka ya kengere mugire oyubwate emyaka 50 niganya kwa bagakwenigwa ase enka ya yiri kunyaka bakigotoka Kyogoro korengana amone amate ya nigo banyako bakokera egetambukiro kyomoske uyu asogwe swani gati nakwenekya nkonyara kwa kako bakonya ebiri ya nyagitari amone ibintu binde banyako bakwenekya ase umurubiri yubo komwe nabo igokuru asensemo iri ya Kiumbu nigo enka eyunero itanyako bakegotigara maega korokya omogoko bugoche ase muske Joel Okengo nyambane ubwatikana amono gokonywa ase ebiri ya nyagitari nabo igoni go barubiti kuchukwenya omwanchi wabori tukoria ankyo jamono mara kiana mara itomi tarajiwa Okengo nyambane nere tuwakwena nere elinde agaitirania eira aliete ama ene umwakwena wale egalia nere onkoeni ngware ebirege bitaribia kinko paminokaliwana gerega sabune gerega korega sabune ene tenti moiga ene kinko paminokali ili tufanye kazi pamoja. We must accept kihoya tokoreire iritumanya korengerere ebune byagendera tokorabona iga ibono inumwa matakachinga kije kere mubwate problem na chaba gane karawate shida nereri na bwate kyabase yokuraba nyali bari tutote pia kurta monto magena asi chisi ni chiwa kwa sa we don't know na agent tumo chuba wate shida wasana machuba wate shida we need to know that don't make a follow up tomanya ki taji proper amare edu costa na nga machuba aga wata bantu gete okora biga ne tubuka that's what we don't want that again in this constituency no okori ga singia ga kisi no maraba mureta bwati manya kirisi nyekura na muraba kayo lakini bali yali ni na muraba omananya saba kwe boyo pero ikirande dengina tewe tiumo ngina nyangara na ki toro ngotinde kwa abana ga tewe tinde kwa rodi kamba tena hono Kenya ntuate IBC nero and we want to recall people who are not working. Go come kaba go bagende wana go inaru etu witi barenye dekoroswa abantu amatatu nabatebi to korumu amanda mana amabe ikiagara ikumatatu ni nditokwa serikali kibe wabaire kibe sangibato torosiye pa agako gerese kene kia mangana pinje goro na unjo kitegoja agana unjo kagoja maene nkamana konyoranga itanga mushoni kuchanga tu arenge lakini ndu akona kende tumana kubora ninganto eto nyalegazie nyasaye wono muna twagenda nkendu aria ntwanyoro musamaria otwakanira ebiri twabwate asiringeri bustin nyagitari wono nkimurairanira saya tiga abana basome cyokonya mikira ta mwana tali omuntu omwezi migo Okengo aya ndiya bezi migo bako babuno Okengo amana ntoko twala muchanda